Aia professeur Rakotobe fa dépasse largement donc aminareo zegny garde à vue nazy fa dépasse tokony tsisy raha mety hitanagna izy. Aia professeur Rakotobe. Zegny voalohany question mipetraka. Aia vahoakany Diego. Zegny faharoa eny question mipetraka. Fitondragna ty boka mivolagna atsika olo verijery boka. Fitondragna ty atsika mivolagna fa atsika olo verijery. Zegny iangaviako atsika diaby malagasy où que vous soyez. Atsika agnano acteur ampandroso tanànatsika. Que ce soit diaspora, que ce soit anareo an-tanàna igny. Atsika agnano acteur ampandroso tanànatsika. Voalohany, ireo fa tsy tiatsika fitiavandreo tegna, mbola angalarindreo koa raha misy amitsika igny. Que soit nosibe, tanitsika andeha ravagninreo. Reo tsy magnamboatra pont-mavavitsika, volamenatsika andeha angalarindreo. Io mila stopegna io mila stopegna ary tsy zaza raiky volaniko aminareo zegny mahavita zo. Atsika diaby ty acteur. Izy koa tsika jiaby mitsangana volaniko aminareo zegny, samby olo mahavita magnano nazy. Ireo mitorogno volandreo, atsika mitorogno intelligence tsika. Atsika tsy amono reo, atsika tsy tifitry reo, atsika tsisy raha fa atsika hiady zo tsika. Tout simplement. Atsika diaby io acteur. Exemple anareo mizaha vidéo, mamparetika vidéo fa acteur edy anareo izy io. Fa acteur edy anareo izy io. Zegny volaniko. Allô, ivolatsika que ce soit diaspora, que ce soit eran-tany, atsika agnano agnapetraka état fédéral io. Io fanedivan'olobetsika farango ela. Amare za maty, olo hafa koa mandeha michange tsy maintsy ady zo. Karaha zegny fô. Donc atsika diaby io acteur. Tsisy tsy acteur amitsika io. Anareo mizaha vidéo fa acteur edy. Fotony anareo miparitika zo hitandreo agny raha io. Ro zegny sasany magnandefa MP fa magnano menace. Anareo kaza magnano publication fa za fotsy attaquendreo. Tsy haiko antony. Or que za nangataka débat amindreo, tsisy araiky masaky. Izy koa boka reo lehilahy, izy koa diso raha volaniko, tokony ekendreo boka débat io. Fotony ny publieko tagny promesse nataonan'ny radio ely diaby depuis qu'izy nitondra. Le 400 mégawatts raha diaby, pipeline diaby, vandy fô. Izy koa boka anao tsy agnano amin'ny tanànanay, mboka aza raha vegna koa vakarenanay. Anareo amizay mampiady, io amizay sasany borzany contre non. Io juste poignée nareo club 48 ao mampiady zay. Zay madiny koa tsy miady, zay fankatia. Fa anareo mihitsy mampiady zay. Zay moka tsy tianareo. Izy ka anao mizaha journal isan'andra, détournement de 627 milliards. Sasany niany tamin'ny coronavirus izy, ministre de l'économie niany izy mitady place hafa. Nataonareo ia vola diaby nangalarinareo io boka. Magnontany zay. Justement, il faut qu'on soit solidaire. Atsika sambatsika tsy mila miady ambilaro mpanao politique miady. Atsika révolutionnaire, atsika mitady. Boka atsika amin'ny corruption tondrotsika. Atsika magnamboatra, exemple magnamboatra tragnotsika. Amare ireo avy andeha anjavagna tragnotsika. Iny karakara zegny, atsika mividy tany. Amare ro ividy tany. Za fa victime raha karaha zegny, volaniko fa za fotsy nagneky tatany fotsy tao. Tsisy olo agneky raha zegny. Izy koa fa hitandreo tsaratsara raha ty, direct hidirandreo. Anareo fa tsy magnano aminay. Ambila zay olonay, exemple, Jean-Luc Javoudjara andeha fodinareo. Or que fa enefa sura igny, amare mahita opérateur économique fa andeha agnamboatra, soit agnamboatra secret, soit agnamboatra aéroport international Andrakaka,
soit hagnano forage raha zay efa nivolagny depuis 2022 donc kaza sakisaka anareo fa tsy mila zay, anareo fa mangalitra aminay zay fa vonivony anareo. Donc ambila anareo amizay koa zay agnano ninay tout simplement. Anareo fa nazonareo niany zay mbola tranquille aminareo, mbola tranquille tsisy olo miady. Tsô amare afaka amare avlanko zegny mivadiky raha hafa zo. Anareo misy stratégie, zay koa magnamboatra stratégie nay. Zay vlanko alo tsika jiaby malagasy vlanko zegny atsika agnano solidarité contre ro mangalitra amitsika io. Atsika ne tokony exemple anareo fo vlanko za tsy mila mariky Ravalomanana, attention tsô vlagnonareo fotiny les dinosaures de politique za fa tsy mila fotiny misy nangalangalitra fo tamindreo be tu vois. Exemple mariky Ravalomanana karakory PIB tsika, karakory inflation tsika, karakory resaka kolokolo eko izy magnano agny. C'est ça zay fo raha tsy tiavako Ravalomanana tamizay tu vois. Izy magnano fa olo sasany tsy mboany magnano bloqué ny raha jiaby zay fo tsy teo niany ty ndraiky olo jiaby magnano politique koa tsisy araiky tsy magnano corruption, tsisy araiky tsy magnano corruption. Niany ro midika agnatin'ny politique soit ro député mivadiky tsy hainareo karakory nazahoanjeo tragno, karakory nazahoanjeo tany, olo mangalangalatra misy maire magnano raha karaha zegny aby jusqu'à amy président Fokotany amanongalaza ao ENR raha jiaby. Za fa victime koa mita manongalaza atao nampidiriko prison président Fokotany manongalaza izy koa mbola izy lehilahy magnano témoignage eto boka izy. Zay volako tsy niany za niadzo, tsy niany nandeha za tsy nilefa, nandeha nizaha expérience ary nitandreny ino raha mandala Madagasikara ao, nietudieko raha jiaby, nivanga tany za nandeha jusqu'à amy président Fokotany, nandeha jusqu'à amy topo or que tany io somisomeny président Fokotany tu vois. Nampidiriko prison président Fokotany manongalaza agnotanenareo izy ary donc tsy niany za nagnano zo. Zay vola za navita ke nagnino anareo tsy navita, nagnino anareo tsy mavita. Ary ta Madagasikara za tamizegny fotiny sasany vola anao avy à la réunion fo anao biby vava non depuis volanko zegny. Même ro mpangalitra tamy la mairie tao za magnamboatra mishange tôle ro navy mila magnefa 700 000 ariary anao fotiny anao nichange tôle tsy nangataka permission. Ok vlanko nikahiko monsieur le maire, nikahiko monsieur le maire zany vola ya mezako anareo vlanko jusqu'à niany tsy namezako jusqu'à niany amy Jirama koa karaha zegny. Amy Jirama tany jiaby ao vlanko aminareo zegny tsisy tsy magnano corruption fa zaty io ro magnano zay raha tetondreo aminaka zay raha tetondreo. Donc za kazakadalendreo vlanko zegny za tsy mavozy reo zay vola atsika vahoaka manoritra histoire atsika eky zio io vitatsika fo à condition ka atsika mitambatra. I maramila volagninareo zegny fa miaraka amitsika reo fa nohony reo mahazo baiko, mahazo ordre, tsy masaky mivolagna reo misy olo tia vidéo tsika amity les forces mihitsy en personne, les forces en personne vola marigny raha volagnitsika atsika diso fotiny atsika tsy mitambatra, atsika koa mitambatra. Izy koa mpianatra cura, mpianatra IST mitambatra mandeha milalabe tsisy olo mavoasaky nareo. Nivolagny général Ilisson no afaka moaly igny izy volagna vahoaka toujours leader ary vahoaka toujours matanjaka. Zay volagno kaza mivolagna aminaka eka nareo zio biby tsisy lohany tsy mandeha fa hainareo fa lohany io voalohany tapandreo fotiny maritretra koa boka amitsika ao. Donc volanko aminareo zegny atsika jiaby mila mihetriky, atsika jiaby anareo an-tanàna hagny ok volagna raha mety atao zay ty izy koa mavita magnampy anareo zay mizaha karakory fagnampiagna anareo eko anareo avao fody vava
sasany fa mandefa maro message amintsika ato volagno zay volagno attention message amaizanareo za tsy publieko tant que za tsy sura resaka Lilson le général Lilson tamin'ny commandant de compagnie volagninareo misy raha nataony ratsy rehefa nareo taminaka message fa tsy volaniko eto fôtiny za tsy sura za ndraiky koa sura karaha camion mamra vatomanga exemple comment dire ça oui mafana boka la réunion ty tegna mafana non atsika jiavy lanko aminareo zay tompiny tanàna io atsika manoratra histoire atsika karaha zegny tanàna fort zegny mila patriote atsika zava États-Unis volanko aminareo zay drapeau ta patriotisme mandeha maramila olo jiaby mitomagny mandeha cortège jiaby iny tu vois karaha zegny atao hoe patriote izy koa ro mitondra io fo amaray rongona milefa ro jiaby io fotiny fa maro vola nangalarindreo fa atsika tsy anekineky ampodindreo raha jiaby nangalarindreo tsy maintsy ampodindreo igny misy tany en Suisse misy tragno ro en Suisse agny fa nisy olo nandefa za fo miamby dossier mary jusqu'amin'ny karaha topo igny fo izy en Suisse agny andefa aminaka dossier azovy ny vangatany jiaby boka Madagasikara misy tragno agny tsy maintsy azotsika igny zany ihany fa nagnano vidéo en français izy ny public sur TikTok za mikeky au commissaire des Nations Unies, Amnesty International, Union Européenne, Union Africaine, tu vois, diabio, soit au complice, blanc comme narosé, tu mangaraka chica, soit au mangano sanjo. Surtout que diaspora, la plupart chica magnefa impôt. Tanaro impôt you, mandet diab, a chica magnefa ou la bzing. Atsika magnefa olo aby zegny volako aminareo ka karakory système ny banque mondiale io olo amin'ny banque mondiale mandeha volagna zegny aminaka exemple andry radio io mila 100 millions d'euros iny volagny banque mondiale aminazy non kaza mangala 100 millions anao fa ataova 150 millions izy ataova 150 millions mangala 150 millions andry radio azonao volagny banque mondiale amizay tanao sur les 50 millions ambezanao zay 25 millions ninao 25 millions ninao 25 millions ataova zay raha ataonao izy ok mangala azova amizay magnefa trosa io atsika et sur le 100 millions nangatananjy radio ely possible 10%, même pas 10%, ça veut dire 10 millions seulement andeha amboarimboary soi-disant barea comment ça kianjany barea soi-disant andeha amboaragna lalagna soi-disant amboaragna hino le reste partagendreo amindreo agny amizay ireo sambyreo atsika madinika amizay nefantsika karaha zegny izy koa fagnampiagna amy cyclone amy catastrophe naturelle karaha zegny fombandreo io zay volagno tsy za mikapokapoko za volanko mandeha mangala information zako fotiny aty volanko aminao zay tsisy raha tsy mety tsy hitanao eto resaka problème jiaby io volanko Madagasikara jiaby vola angalarindreo alefandreo paradis fiscaux jiaby tu vois fa maro olo nivolagna zegny taloha anareo zay mitapy volanko exemple zava aia nataony comment ça directeur ny knap saia volany olo retraité jiaby nataona ia izy nilefa niaraka amy vola io tsisy olo nandeha nanakina izy fotiny olo miaraka tamindreo tao fo izy olo miaraka tamindreo tao izy niandy amizay monsieur le maire atsika magnano asanazy tsara ino depuis que monsieur le maire teo est-ce que hitanareo fa magnano travaux diego est-ce que hitanareo fa magnano raha ty kuds tsisy ro tsisy panneau depuis qu'izy tio fa hitany masotsika eky igny zava tsy maloto diego zio tsy maloto diego donc fa hitany maso eky zegny volay zay mivolagna fa tsy hitanay zay tsy marigny raha zay hitany maso zio zava nareo no si be zala izy ka ombiagna nareo agneky
aloha nareo devant tanin'olo angalarindreo io ravendreo reo fa tsy raha mangala fa mandrava la banane io roasinareo miala eto anao Sibea eto izy a monsieur le maire igny roasinareo tout simplement karakory nataonareo izy nagnaboaka izy tsy gadendreo anareo koa nitsangana niany izy raha tsy manjara anareo tsy mitsangana ino ma problème nareo anao Sibea teo izy le tsy niaraka tamin'ny fanjakana soi-disant tsy araka haiko sy ny cinéma-ndreo vo igny anareo jiaby nandeha nitsangana jusqu'à nandeha amin'ny préfecture atagna zao nitifitra anareo tsisy olo nitifitra anareo niany izy magnanasa ratsika eo ndraiky anareo tsisy fasaky mitsangana je suis désolé mais anareo koa nefa fautif amizegny anareo fautify sa tianareo mijaly karaha io mba raha anareo zaboka soit tianareo marigny mijaly karaha io izy ka ombiagna avozo anao ka za mitsaka lalabe avy fôty même za ty mavozo a même za ty mavozo fa za tsy agneky fo tout simplement mamako mivolagna avako jiaby mivolagna anao ka za mandeha Madagasikara anao ka za mandeha Madagasikara za tsy adala volaniko zegny za tsy adala eko raha ataoko ary tsy niany za nagnano zo ary fa ela prépareko le raha mbo ela zo ni prépareko a natoa za magnano vidéo niany eko amizay fa tao tadioko nijiky volaniko aminareo zay nizahako karakory fomba esan'ny Bezararo miala exemple fomba esan'ny Justine Maxime par exemple nidirako antseniko reo jiaby zay jusqu'à za nagnamboatra lalagna volaniko aminareo mavagno jusqu'à antany velatra mbola nidirany Bezararo miala tamizegny izy nagnano politique nazy fa za miobserve simple raha nataoko volaniko zegny misy témoignage agny misy sary koa alefako aminareo za mivanga varigona re za mivanga 50 kilo miaraka iroa fo nagnamboatra lalagnandreo tout simplement aloha mangala vato saretindreo nandesindreo aombindreo nandesindreo olo jiaby mavita raha karaha zegny volaniko zegny izy koa tsika fampandray tagnana tsisy olo tsy mavita raha zegny eo amizay eko karakory fangalarandreo vato même tamy la mairie eko karakory fangalarandreo vato zegny atao hoe il faut savoir il faut rentrer dans ton ennemi pour comprendre ino raha andeha taonao nijiky za moramora nijiky zegny volako tsisy olo nifidy andraduel au Diego Charez allez avec un peu de chance je lui ai dit allez 5% déjà firy pourcentage n'olo mifidy azovy nitaritsy reo boka camion boka tambanivolo tsisy taratasy jiaby nalefa Diego mandeha mifidy vas-y vérifier boka vérifier nareo boka raha jiaby zegny fahitatsika voilà Dario zay ne volaniko niany izy avoanao fa amare avoana manao araiky koa zava raha navoa ninidonia par exemple zava raha navoa ninidonia sérieusement mbola tsy fay atsika amizay zala izy koa nagnano président ty volaniko aminareo zegny za nagneky firy promesse nataonao ary ino bilan président ty ino bilan nazy volaniko aminareo zay à part izy ka anao miza tatra volamena 70 kilo 73 kilo détournement de fonds kianjambare raha tsy vita tsisy raha pare volaniko aminareo zegny donc atsika diaspora atsika la clé de la réussite zio faut-il etsika fa olo agny fa mijaly tegna fa tsy mavita ro iangaveo zay masaky magnano vidéo koa fa maromaro olo miboaka zio fa maromaro za niany mahazo olo araiky za fa pare za boka tsy gourmand karandro za ne tsy gourmand za mahazo olo mivolagna teoko raha fa mety aminakagny fa niparticipe edy izy amaray za mivolagna alohatsika hagnano participation même araiky magnamia za 0,001 euro fa mety aminaka zegny il a déjà participé faut impossible tsisy moyen za tsy angala volanareo ambla atsika magnabiagna exemple une association pour l'état fédéral raha zegny misy erany tanàna jiaby
Atsika tsy mifidy azovy ty izy koa zay tia ampandroso Madagasikara fo fa izy koa tsika miamby ny fitondragna ty volaniko aminareo zio io tsika maiky io volaniko aminareo anareo jiaby mivolagna misy farany raha jiaby oui le raha tsika matagny farany boka tsisy raha hitatsika amizay matiny ihany tsy mitovy matamare inona tsy mampitovy izy anareo mba fanaty volaniko zay anareo fanaty bientôt volaniko aminareo zegny anareo iegny mbola angataka permission amy club 48 io boka anareo trangonareo jiaby vita igny tiatiandreo allo alaigna izy ty fa tianay izy ty non sérieusement atsika zalahy franchement za tsy kivy volaniko aminareo zegny j'abandonne jamais volaniko aminareo za tsara ny abandonné raha jamais de la vie aiko fa atsika mahavita zo c'est juste arakaraka la foi atsika soit conscience tsika izy koa mbola tiatsika marigny tanindrazagna atsika atsika fampiza atsika mivolagna bon karakory atsika ty ietsika atsika ty fa tsy etsika atsika ty volandroa zegny tsy matana atsika maro olo mpagnarivo volaniko aminareo zegny maro olo mpagnarivo io la faute Sarkozy raha zay fa nivolaniko nagnapetraka izy io est-ce que la faute Sarkozy possible non aussi fôtiny izy Andry Rajoelina nivolagny ta Paris apetrako état fédéral soit décentralisation ty voilà niady amizay à condition amezanareo za il est parse amezanareo za nationalité français amezanareo za maromaro condition ta fa tsy énuméreko raha jiaby zegny ny anty volaniko aminareo zegny la France nitourne elle le dos à Madagascar nitourne elle le dos izy tsy namezana la France izy il est parse izy amizay agnontanian'olo anao karaha mivolagna fa ataonao décentralisation soit état fédéral fa natao izo zavanareo gouverneur ao volagniny gouverneur jiaby ao volagniny fa mipetraka mais gouverneur tsy fideny vahoaka napetraka n'Andry Rajoelina zavanareo même jusqu'à ministre décentralisation misy aminakato sur papier mais sur le terrain c'est pas pareil sur papier nataony tsy solagneky io eky fa tsy mandeha centralisation io tsy mandeha centralisation pouvoir io ndre tianareo ndre tsy tianareo atsika za même Maurice maresy atsika orke ino raha misy amy Maurice ino raha misy amitsika Seychelles maresy atsika Comore maresy atsika anareo mbola masaky mivolagna ny fa mandroso Madagasikara soit anareo miaraka amy fitondragna io soit anareo zatsary corruption io mahita fa mandroso Madagasikara akoatran'zegny tsy mandroso Madagasikara tsy solagneky centralisation de pouvoir zany ihany agnamboatra passeport ke za mila mandeha Tananarivo bientôt madame naka iteraka mila mandeha Tananarivo bientôt magnamboatra copie mila mandeha Tananarivo non c'est pas possible volaniko aminareo tsy possible olo agnambela raha karaha zay raha zay volaniko aminareo olo jiaby bénéfique malagasy jiaby bénéfique amy état fédéral io jiaby fotiny samby olo magnano concurrence baka azonareo zegny gouverneur magnano concurrence fotiny budget raha saigna tsara raha saigna tsara mandeha mettons si c'est exemple 10 milliards par province io amizay baka nazo 10 milliards io amizay ahitagna azovy tegna niasa amin'ny gouverneur aby io azovy amizay mitsara ro gouverneur aby io atsika vahoaka fony atsika exemple région Antsirana atsika vahoaka mitsara izy tsy vita ny pont io atsika fa atsika tsy mandeha milome amin'ny Andry Rajoelina eky boka atsika ao fo mitsara fa misy problème karaha tsisy tribunal amitsika mila mandeha Tananarivo monsieur le maire soit disant resaka bonne fontaine inventé de toutes pièces mila mandeha amy Tananarivo mitsara izy or ke bianco fatao pak fatao ny zava raha jiaby mbola tsy mety amindreo fo alefa hagny ity araiky ty comment ça professeur nagnirika io alotsika nda iza ino problème justement ils vont périr zay volaniko atsika mila mihetsiky bonjour
ya atsika mila mihetsiky tsy possible atsika andoalaka amin'olo karaha io ireo koa mahay vantagna fo e za fa zanakandreo mandeha l'école aia a Madagasikara izy koa boka nandroso Madagasikara nagnino tsy mandeha l'école a Madagasikara fa lefa ivelany zay le question mipetraka nagnino tsy ambela ho io volaniko aminareo zay agnatin'ny constitution io l'école normalement gratuit à Madagascar atsika ne mavita mitoro io ampodindreo vola jiaby igny firy karaha manao mpampianatra sérieusement anao mpampianatra firy karaha manao sérieusement nefa midéménage ty aty fo mitosy bebenjegny mais olo tsy miasa fo mitosy bebenjegny ne olo chômeur fo mitosy bebenjegny donc non franchement tsy l'envie naka tsy la France volaniko aminareo zegny oui fa za fo tsy andro tsy comment ça je vais pas vomir dans une assiette qui m'a nourri tout simplement fa atsika zala mila mihetsika centralisation de pouvoir io fa tsy mety ireo zay fa magnambomboatra fa hitandreo fa va maromaro olo mikoragna état fédéral io ary technique fa tsy mitovy jeudi technique ivelany plus les diaspora misy mêlé état fédéral io ireo jiaby zio fa avaty oui détournement de fonds j'ai déjà dit ça isan'andro anao mahita raha karaha zegny fo izy fa nagnano détournement de fonds ny anty atao fa président de commission de africaine il faut arrêter les conneries tsisy détournement tsy ataondreo azovy koa victime opérateur économique koa ne victime io tsisy olo mahay kivy zay volaniko za ma da mare koa olo michange c'est comme ça la vie zay volaniko génération tsika ty manoritra histoire atsika eky zio génération tsika ty voleza nareo vogna Diego mamono katy fo tsisy mavidy tsy marigny zegny tsy marigny aminaka zegny Diego mavita Tuléar mavita olo jiaby mavita c'est juste le petit truc le détonateur karaha agnatin'ny bombe mila détonateur ely fo izy izy koa nampihetsika atsika olo jiaby tsy maintsy mihetsika zay volaniko aminareo aloha volaniko zegny magnano mitsangana amy lalabetsika jiaby atsika tsy adro atsika hitako zotsika volagniny professeur igny simple ni raha volagniny igny zay volaniko za tsy kivy volaniko fo juste un peu mal organisé son affaire là fa tiako raha nataony tegna fa tiako raha nataony izy nagnabiagna exemple pour moi c'est un héros tu vois ninaka olo karaha zegny c'est un héros volaniko aminareo zegny tu vois tsy karaha sasany zay mavozo zay mivoativitra zay io tsisy olo andeha tivitra anareo zegny jamais de la vie izy koa jiaby mihetsiky tsisy olo andeha voalohany volaniko aminareo maramila police gendarme miaraka amitsika on répare pas les passés mais ça doit nous servir de leçon on répare jamais le passé c'est pas possible on va réparer le passé non par contre ça doit nous servir de leçon erreur kuti erreur kubes ça c'est notre leçon tsisy olo tsy nagnano erreur imagine anao magnano erreur t'abandonne zay boka sasany vola atsika io boka fa nagnano 91 fa nagnano 92 nagnano 2009 tsisy raha niova zay boka volagniny sasany tokony alainao amizay nagnino tsy nampiova izy ty étudienao tsara petraka anao pendant même un an pendant une semaine pendant ça dépend n'olo boka tu vois sasany mavita malaky mianalyser bon nefa izy ty alo vita izy ty tu vois mais atsika mila mihetsiky sérieusement atsika tegna mila mihetsiky atsika tsy mijery fa hitandreo fa ireo ndray ro mivory volaniko aminareo zay reo tsy masaky mivory Antananarivo reo mandeha milefa ty soit Paris mivory apetraka atsika fidèle zio soit apetraka atsika ty hitondra Madagasikara ireo samby reo fa hitandreo fa état fédéral io en danger pour ndreo fa danger eko maro Judas mon frère eko maro Judas zay fa misy koa mbola tia justement boka Judas koa samborinareo araikaraiky amindreo sambola zay ny volaniko teo tsy azonao zany volagna voalohany exemple la banane monsieur le maire abio io tu vois izy koa zanareo araikaraiky ro tu vois za tsy volagna vonia nareo ro tu vois juste volagninareo amindreo
ka iny mba raha nifidinay anao apitrana aminazy soit ataonao raha volagninao soit anao miala heto simple ane zegny soit ataonao raha nivolagninao nazahoanao exemple bola réglage koa nivolagna décentralisation avy lagny bola réglage aie décentralisation anareo fa naregny fô bola réglage nikoragna resaka décentralisation tamin'ny assemblée nationale fa regninareo koragna amin'ny bola réglage aty boka assemblée nationale zay mandefa télé mandeha assemblée nationale jiaby zay mahita azovy député mivolagna azovy député mivote azovy député tsy mivolagna pour l'instant tsisy député à Madagascar izy koa tsy afaka andro Christian tsisy député ao Madagascar zay mivolagna fa za député io c'est comme anao nagnapetraka poupée gonflable volaniko aminareo zay poupée gonflable soit mannequin ataonao lamba ataonao juste écharpe soit disons député masaky mitsangana edy ro mivolagna zay député boka ianareo député njovy solombavan'ny vahoaka solombavan-jova anareo solombavan'ny gouvernement fa tsy vahoaka niananao bola réglage nasaky nihetsiky anao mivolagna fa aboanareo monsieur le maire anay so aboanareo professeur anay anao ne tokony mahay lalagna anao tokony mahay lalagna anao tokony trangina agnatin'ny constitution ko 48 heures mavita amin'ny gardolo fa atsika zao dépasse 72 heures io amizay tsisy aie préfet nasaky nivolagna préfet nasaky nivolagna fa bon izy ty nisamborinay fotiny zay or ke fa nandeha national za en personne nandeha fa raha zegny a Real TV bola réglage mi film amy la mairie tary tokony miboaka anao monsieur le préfet anao tokony miboaka zegny raha nataony gaty raha nataony professeur aty zegny izy nisamborinay jusqu'à niany tsy naboakanay izy koa nareo tsisy motif karaha nareo tsisy motif a monsieur le maire aboanareo prisonnier politique diable monsieur le président aboanareo anareo tsisy motif place nareo tokony amy CPI agny volako aminareo zegny place nareo tokony agnatin'ny prison arampodinareo raha jiaby nangalarinareo eto a Madagascar ndre tianareo ndre tsy tianareo io divanefo natanjaka Hitler natanjaka Bashar al-Assad natanjaka Kadhafi milliardaire reo igny niandro rongana fo donc aza mivolagna fa anao tsy maintsy rongana koa ka aza mivolagna fa anao tsy maintsy rongana koa fa epoka vahoaka amy raha ataonareo jiaby alitra ataonareo fampijalenareo vahoaka lafa minareo tsara beky mandry en sécurité aty amizay dahaly mamango zay soit zanakanay aholognan'olo fotiny fa tsy hain'olo raha ataonao tragnonay vakivakin'olo zegny normal aminareo andareo amizay miboaka ely garde de corps firy aminareo volany jovy volany vahoaka non sérieux iroboka fa tsy mahay anaratsika amizay ro ambaranjeo fa olo jiaby verijery olo jiaby anginy zay volaniko za tsy magnasa anareo parce que vous méritez même pas volaniko zay vous méritez même pas donc raha volaniko aminareo raha mary zavanareo mitsangana anareo regardez-vous dans le miroir tous les matins ino raha nataonareo zavanareo vahoaka anareo misy sasany tsy mihinan-kaniny oui izy chef maramila fa maramila tsy mila izy koa ne zay maramila à un moment donné prenez votre responsabilité volaniko aminareo zay basika anareo voestringy io zala anareo fotiren'olo jiaby anareo fotiren'olo jiaby volaniko amizay police gendarme andeha fotiren'olo ino raha vitanareo mandeha manao comment ça manamitsolo araiky anareo presque folo tahina zao anareo formation zafady aminareo le raha zay fo za fo foteninareo volaniko zegny c'est pas digne d'être militaire zegny ça représente c'est la vitrine d'un pays anao koa hitanao fa maramila ty matanjaka tsisy olo andeha ataka anao mavozo olo zava la France c'est un tout petit pays Madagascar 2 fois plus nagnino 7e puissance mondiale or que la France zay tsisy volamena antsika tsisy raha tsisy amitsika ao zala pétrole misy amitsika ao mais le problème anareo fitiavanareo tegna fitiavanareo vola
vola io volaniko aminareo zegny tsy mandeha jusqu'à agnatin'ny lavaka afatesagna atsika agny vola io, mipetraka io vola io. Non sérieux. Za vaovaoaka ampilefasanareo agnaty ala. Vao da andeha samborinareo, fotiny tsisy raha ny andeha anamborinareo rô. Zay ny volaniko, tsisy raha tokony andeha anamborinareo rô. Anareo mitorogno fa nareo tompon'ny fanjakana, vahoaka tompon'ny fanjakana. Vahoaka tompon'ny la loi, vahoaka nangapetraka anareo io, vahoaka magnadosa anareo io. Nde tianareo zegny nde tsy tianareo, c'est comme ça, c'est écrit. Depuis la nuit des temps, c'est marqué comme ça. Misy mpanjaka, lui 16, si je me trompe pas, ou lui 15. Ni tapany vahoaka lohanazy. Or que izy roa, fotiny tsy nagneky vahoaka. Anao Andry Rajoelina androngona Marc Ravalomanana, anao volagna fa anao mahay plus que Marc Ravalomanana. Azafady aminao, même za tsy tia Marc Ravalomanana fa Ravalomanana nagnano. Oui, de ino raha volagninareo fa Ravalomanana nagnano. Misy défaut nazy, ok, tegna misy défaut nazy, tsisy olo baka tsisy défaut. Tsisy olo tsisy défaut, fa anao lombolombiny. Anao volagna liberté d'expression fa tsisy eto à Madagascar, anao jusqu'à un média étranger diable. C'est le peuple qui décide. Justement, c'est le peuple qui décide. Bah, c'est que non. Un homme est là. Tout simplement, il faut démissionner. Il faut démissionner, mon vieux. Tu peux plus. Tu n'arrives pas. Tu es incapable. Rô fa tsy mandeha agny anao mandeha fifify agny am'tanina rabo agny fotiny agny anao fa rô mila volamena, mila lenao volamena jiaby alefanao. Izy koa boka izigny volaniko aminareo zegny, alafinao volamena hitan'ny vahoaka sorany vola karaha tamin'ny corona. Anao zao masaky mivolagna ohatrino nazonao tamin'ny corona, ohatrino nazon'ny gouvernement ty tamin'ny corona, nataonareo io vola jiaby. Nangamboatra l'hôpital anareo exemple Sambava, nangamboatra hôpital anareo exemple Ambilobe, nangamboatra ino raha vitanareo. Za manontany ino raha vitanareo depuis zegny, excuse-nareo baka corona io. Or que atsika nazo fagnampiagna tam'izigny. Non, franchement, des fois, rô de tegna mampa-nerveux antegna, avolagnindreo fa antegna ty tegna olo, haiko tsy nandeha l'école fa volaniko zay fa il faut être vraiment débile pour ne pas réveiller là. Il faut être fou, volaniko zay, il faut être fou. Zay ne volaniko zanavy taty, volaniko. Za tsy ela volaniko aminareo fin 2023, fin 2023. Ary mbola tagny niady koa, niady. Bonjour, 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 bonjour. Voilà. Zay volaniko azafady aminareo vahoaka. Atsika acteur zao. Atsika tompony Madagascar. Atsika jiaby tompony Madagascar fa tsy ny club 48 zao. Ireo tsy tia. Fotiny atsika ty tsisy tany andehanantsika, izy koa tsika marary, izy koa tsika Madagascar ao. Azonareo zay? Tsisy tany andehanantsika. Ireo ndraiky izy koa marary rô. Zanakanjô mandeha any ivelany jiaby mandeha magnano soin. Fotiny fa tsisy raha ao. Madagascar même Antananarivo volagninareo zay. L'hôpital Antananarivo fa maro olo volagna aminaka. Tu vois? Misy témoignage n'olo. Zava manara-penitra Diego ino manara-penitra amizay. Sérieusement, l'hôpital io zany. L'hôpital aminareo zay, izy koa anao tsisy vola, karakory ataonao? Izy koa anao marary, sagnatria mivava vo accident, karakory ataonao fotiny rotsy andeha agnano soinao. Même docteur zany tsy mahay lalagna. Non assistance en personne en danger zany tsy hainy docteur zay. Exemple za zio am diplôme naka, za koa mahita olo comment ça, avo crise cardiaque, soit avo deny tomobily am lalagna ke, za tsy nagnano soin nazy par rapport am diplôme nazy koa ta l'armée io, za migadra azinareo zegny. Non assistance en personne en danger, tsao tsy hainareo zegny. Za tsy magnano massage cardiaque izy, raha nanarako zegny. Za tsy possible, za obligé za mijanogno, obligé. Raha zegny tsy maintsy atao ary fanagnano. Izy koa mbola mila vidéo anareo volaniko zegny, alefako aminareo, tsao tsy tantinareo miza vidéo zay volaniko. Ta Diego tao, ta Diego. Misy tseky viavy zay, avo tumeur volaniko aminareo zegny. Tumeur, misy olitry. Paix à son âme.
ino nandesiny ta manara-penitra tare infirmière kivy nahita raha ambilafo za magnano soin volako naleoko chiffon naleoko pansement za nagnadio izy mais raha fa trop dangereux fotiny mila miambigny zegny volaniko aminareo aza témoin ary zany keko Jocelyne Maxime tamizegny izy tsy fa mariny mila miambigny docteur spécialiste boka Antananarivo io mavita magnano soin viavy ty jusqu'à izy naty voilà karaha zegny agny fotiny atsika tsy vegny spécialiste boka amy docteur amy l'hôpital tsika fahignina tsika tsy mitovy fahignina club 48 ao boka fa iro agnabontsika boka zegny ka boka anjotsika io iro mavita mandeha Maurice mavita mandeha ivelany mita aignindreo fa tsika miamby spécialiste zegny ohatriny prix ny billet d'avion ohatriny lalagna ratsy tapatapoka donc za tsy agneky ze volaniko aminareo ze volaniko état fédéral la clé de la base de la réussite eto Madagascar akoatran'izay tsisy éducation boka fa tsy volagniny foy de toute façon antanao anao koa tia mony tanindrazana anao koa tia mony tanàna vonia éducation vonianao ntsendriky éducation voalohany olo tsisy mavita mandeha l'école tsy miréfléchira izy raha ataona agnatiny lohanazy karakory azahoako anigny niany azonao so izy mandeha milomay ambany volo mandeha mamboly izy ta tu vois abadoagna izy boka abadoagna io amizay izy koa reo fa havy igny enao fa izy nijalijaly ely imaginez olo pendant 1 mois izy tsy nahita 5000 ariary pendant 1 mois tsy nahita 5000 ariary niany anao avy magnamesy 5000 ariary afodiny vavanazy azonao amezanao amizay vary ely izy atsipitsipinao vary izy fa ravoravo edy ampidirinao amizay koa soma allo mikaoitry jiaby igny nefa vita zegny tsy mampandroso Madagasikara io zegny tsy mampandroso Madagasikara raha zegny fa hain'reo mpagnano politika aby io zegny isaka propagandy ro mandeha mizatrika ty milomay olo jiaby ahianareo jiaby nilomay tamy propagandy zay volaniko aminareo nareo jiaby voasalovagna fikambanany zegny nareo fikambanany zegny fikambanany Antomoro fikambanany Antandroy fikambanany Sakalava Antenosy ahianareo jiaby zio ahianareo jiaby ino raha nazonareo tamy fitondragna ty ino avovo menasa amizay anareo koa tsy avy tapanay subventionnao anareo koa tsy avy ataonay karaha ty anareo afakasa voilà nefa nareo zio ino raha vitanareo tsisy raha vitanareo miamby 8 mars koa fikambana amy TGV milomay anareo igny asa zova amizay olo mety ribribiagna amizegny i volaniko zegny za mivolagna aminazy izy alohany izy midémission volaniko zegny aboakany prisonnier politique jiaby fotiny izy lombolombo Ravalomanina volaniko zegny lombolombo ary afodiny Mamy Ravatomanga afodiny volagnina Mamy Ravatomanga ampodiana vola nangalarinao jiaby igny même Mamy Ravatomanga magnamenao pression anao karaha chef ny maramila anao karaha chef ny maramila nagnitry amezanao ordre ameza ordre mandeha manamotry Mamy Ravatomanga fotiny hainao koa hainay anao vo pression ny Mamy Ravatomanga boka fotiny tant que anao minangala vola taminazy par rapport amy propagandinao tsy maintsy ampodinao vola Mamy Ravatomanga ino volagny Mamy Ravatomanga taminao anao magnano politique laisse-moi faire mon business azonareo zegny zay volako za visionnaire plus loin encore hita raha mandalo jiaby tsisy raha manjary a Madagasikara oui non milafo zay volaniko isanandro za mivolagna eta attention vahoaka izy koa nijaly loatra vahoaka tsy haindreo raha ataondreo zalahy marare témoignage Rwanda volaniko aminareo zay tsy mila atao karaha Rwanda ireo samby roa fo sasany fanambady igny fa mitomboko meso aby azonareo zegny ary jeudi izy koa boka tsisy zay volagna za vrai entendu za vrai Antomoro za vrai mer fa mélange raha jiaby zegny fa tsy miexiste ty samy malagasy ataovagna ty lohanareo fa samy malagasy atsika jiaby io atsika ino raha tadiavitsika état fédéral atsika mifankatia atsika jiaby état fédéral province tana nagnavita ty nazoazo ty bon aie province tsy mandeha tuliara aloha ampitsika tuliara karaha zegny fomba
karaha zay fomba. Zay mila docteur spécialiste boka tana mipetraka définitivement eto Diego alefa igny. Zay mila mpampianatra boka Diego mandeha Antananarivo alefa igny. Karaha zegny atao hoe décentralisation état fédéral io. Tu vois, io tsy idira anaty poko volagninareo zegny. Olo mivolagna anaty poko zegny, olo zatra corruption, olo mamitamitika atsika malagasy. Azonareo? Donc zegny vidéo tsika niany, afitra tsika niany. Za mbola mivolagna fo aboanareo, monsieur le maire Jean-Luc Javoljar et le professeur. Izy tsy oladala. Azonao zegny général tsy bomba ataoko agnarananao volagno zegny. Tsy hainao aby ino dikany bomba zegny. Général Cure-Dent. Azonao zegny? Général Cure-Dent. Anao même pas 9 mm volagno anao. Anao tsy bomba. Maromaro raha nataonareo maramila ato, zegny volaniko za mangigny fo. Za mangigny, tsy volaniko raha jiaby fotiny tsy hitako maso. Tamin'ny général Lilisson contre izy commandant de compagnie. Fa nisy olo nandefa ato. Ino raha nataony en tant que commandant. Karaha koa raha ezako zegny. Zegny volaniko niany ty. Zegny mba dangereux amin'olo magnano renseignement io. Niany ty fa zegny volaniko atsika jiaby io, anareo jiaby anisany fa miaraka amintsika miady raha io. Fotiny anareo mipartage les vidéos, magnano les commentaires, même mamaly olo agnatin'ny commentaire. Des fois za fa tsy mamaly ro anareo fo ambelako mamaly ro. Tu vois? Iro amizay milefa. Dikan'zegny fa commence michange raha io. Tu vois? Teo ty za mamaly fa za j'ai même pas le temps mamaly ro fa anareo fa navita mamaly ro. Tu vois? Jusqu'à ro Antananarivo mivogna fa Diego ty fa commence dangereux, zegny amizay dépêchendreo réunion-ndreo any Taparita ty maromaro nivory mila mihetsika atsika boka Antananarivo. Azonareo? Io amizay possible raha Valimana ty ihetsika lohatsika. Izy koa nihetsika reo boka Antananarivo, rango nanjy radio io, izy koa Mamiravatmanga io mbola eo fo, mbola miragna fo. Donc tsisy dikany. Donc rango niany mila apetraka. Non, za mbola tsy naregny izy atana zay volaniko aminao, za tsy mivolagna izy atana fa mbola tsy regniko izy atana. Zay volaniko atsika amizay mila mihetsika izy io miady état fédéral io. Izy tsisy olo amono. Atsika mahay mamboly vary, atsika misy lavany, atsika misy cacao, atsika raha jiaby ambilato administration je sais pas quoi Antananarivo misy raha fo hitatsika agny. Tu vois? Maro koa ny usine Antananarivo délocaliser tsika izy. Exemple, nagnino, admettons, la douane, le DG de douane, vraiment atao Antananarivo. Antananarivo mba misy sport. Azonareo zegny? Antananarivo tsy sport. Exemple azy io, zay eto sur la Réunion, jamais de la vie, atao fa atao à Sainte-Marie, soit Saint-Denis, resaka douane. Non, am le port. Parce que le port, il y a le port. Azonareo? Karaha Marseille, le port de Marseille, le port du Havre. Fa niany ty ndraiky, izy karaha mety contrôler Antananarivo. Zio tsisy nasaky nivolagna volaniko zegny tamin'ny l'Assemblée nationale. Afaka andro Christian nivolagna zegny taminaka. Ary hoe folo tsy nivote non. Impôt jiaby mila mandeha Antananarivo. Le problème, la caisse est vide. Les caisses de trésor public est vide. Dikazay vola jiaby azotsika igny tamin'ny province misy atsika mila mandeha Antananarivo jiaby. Ino amizay atsika tout simplement à poil. Zegny raha tadiavindreo à poil. Zegny tsy ekendreo raha io. Premier ministre boka io fa tsy regninao fo iny tsy regninao iny marionnette iny boka. Marionnette. Christian Hentze, anao marionnette. Zegny volaniko aminao, anao marionnette. Anao soi-disant boka Diego, anao tsy boka Diego non. Lionao tsy boka Diego, tsy possible. Anao koa boka Diego, hitanao fa zanjinao, rahalanao fa tsy navita amin'ny secret io, tsy nambelanao jusqu'à niany ty. Natoa izy nambelanao misy asa andeha ataonao miaraka Mamiravatmanga io. Natoa izy mbola nambelanao na ino tsy amboarinareo terrain-drakaka io? Na ino tsy ambelanareo monsieur le maire nahita investisseur étranger tegna mbomboatra raha. Na ino tsy ambelanareo izy miasa?
ny an'ity volaniko aminareo ino asa vita Diego depuis monsieur le maire teo anareo nahita fa ty nasakana ty nagnano pancarte asan'ny budget eto non taloha teo feno raha zegny feno ny an'ity tsisy saribakolo mariny zay volaniko izy koa ao fo tsisy raha vita izy koa fitondragna ty volaniko za tsara nahita fitondragna karaha ty za tsara nahita même atsika resiny komoro volaniko aminareo zay haiko ndraiky azalizay zala tsy olo mafimafy fa zala fa atsika ndraiky resinay ohatra madiniky tanàna anazy igny madiniky zava fo niveau sportif zava aia barea ohatra barea teo nanonga tsara izy koa fa idirany politique volaniko aminareo raha ty tsisy raha manjary tsisy raha manjary mada tsy andafy mada tokony meilleur tsy ampitoviziny la France tokony meilleur que Maurice tokony meilleur que les États-Unis tokony meilleur fotiny atsika volaniko aminareo tsisy raha tsisy amitsika ao négocier-tsika raha diaby la France exemple la France à part la Guyane agny misy tanàna misy volamena andreo la France volamena or que la France a un des plus gros stocks de l'or firy stock d'or atsika amitsika à Madagascar firy nde 25 kilos taga teo coffre-fort ny premier ministre nivadiky vise jusqu'à niany tsisy olo masaky volagna anareo mitrouve zay normal zala or que un des meilleurs tout en sécurité gardegna diaby raha io niala tao nivadiky vise tsisy olo masaky volagna alors diaby disparu tsisy olo nahita agnarana fa azovy tompiny volamena aby ty somenjo amizay jerytsika non sérieux bon zay vidéo tsika nany aboanareo professeur anay soa magnova communiqué anareo aetany misy professeur anay zay volaniko za tsy mavozanareo zay tia maly za mamaly za fa valinaka fotsy tsy digninareo tout simplement zay tia maly za zay agnatika débat aminaka je suis prêt tanareo teny français izy pari aminaka tanareo teny gasy vangoko teny gasy ny Diego izy voilà izy koa mbola ataonareo anglais mbola pare fo za tsy avozoko zaho tsy nandeha l'école volaniko zay fa atsipotsipoko agny fo izy voilà zay volaniko zay mavie comment zay micomprendre za micomprendre izy koa tsy micomprendre c'est pas mon problème ça c'est pas mon problème zegny des fois za magnano en français fotiny izy koa en publication naka za mivise volaniko aminareo zay les communautés internationales obligé zegny amizay tsy azony bomba cure-dent igny fa tokony natoa professeur iny nivolagna en Russie pour attirer l'intention de olo comme la Russie admettons fotiny la Russie en Afrique ao magnanognano izy bon mbola tsy hita tsara iny raha ataony la Russie fa karaha zegny matao izy voilà ok merci anareo jiaby mitandregny merci anareo jiaby ny partage c'est comme ça zegny volaniko atsika magnano fo isaka izy io azotsika donc atsika mila fandretagna atsika jiaby mihetsiky karaha zegny mahavita raha izy koa atsika fampizaha eo fo tsisy raha vitatsika ary atsika fa namatsika jiaby a Madagascar ro fa tsy masaky mivolagna ro mavozo donc atsika magnano porte parole indreo zegny tsy andehanako agny zegny tsy andehanako ary mama koa mavozo tsy za mavozo mamako mavozo donc izy fa eny zanakanazy tsy normal des fois tsy normal donc izy mivolagna non tsy mandeha agny tiako mamako zegny za voilà mipetraka eto fo fa mbola hoavy atsika mbola hoavy zavanareo fo fa mbola hoavy mbola tsara tamy tsisy ty ok merci anareo jiaby nitandregny voilà nosibe mireveiller nareo mireveiller fa taninareo zalahy maromaro azondreo bon normalement fa nisy percussion tsy tokony atao Antananarivo zegny le sommet de COI fa andeha atao Antananarivo tsika atao anosibe andeha atao Antananarivo eo tsika mizaha izy fa naro pression nandeha agny boka voilà zegny niany bon week-end à tous bon samedi arrivariva koa tsika mikoragna